Sampinu zong Japan a u le nau teng phawk hong ngai, nong gen gen uh teh, ama thugenna zong Kawlkate na internet pan na ngai ngai na uh teh, thei lo kal in ama prayer zong tam mahmah ding e. Kei thugenna na zak mun uh sang, Sampinu thugenna bang a za mun zaw zong tam zaw ding na uh teh, ama kam zong khat le nih den den bel in corona zong thugen lai ding bel ci sang in. Ahi zongin ama lepin aman tam khat a lungsim sungah bangbang khat hong hopih masa le na ut uh na le guai. Tuni i hawm tuah ta dingin a mata. Ko innkuan mah hong kipia leuleu nungin. Pasian hehpihna phat ing. Tuni in ah Pasian in ah hiah ei Zomite omna Japan ah khatvei hong kha kik i manin i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah Tulsa pawlpi panin ah hopihna zong hong pua ing. Hi ciangin ah Tulsa zong kei ZCF secretary hi in ah thuvanpi nu hi ing in ah. Hi kong ah ka om zeuhzeuh ahi ven. Ka om lo sung khempeuh, a hih ding khempeuh ka gel sasa vek a. In ah, kibuai mahmah, Tulsa pa zong pawlpi pen tam veve. RC zong om, UPC zong om, Reform zong, Seven Day zong, a vek a kipawl in a ko. ZCF a cih pen pawlpi khempeuh kipawlna ahih manin ah, tua teng khempeuh thuban ding a Pasian in ah kei tu kum sung hong koih in ah, hih bang kikhop ciangin ah, pawlpi tuamtuamte in ah makaihsak in ah, gentehna in tuni bang, Reform ten a makaih le UPC ten thu gen in ah, khuai-a pen RC ten sa cih dan. Tua in ah nop zuzen. In ah a pawlpi a pawlpi a kikhen ziahziah in ah, mi bel tam lo khol lo, ahi hangin ah nuam bilbil in ah, tua ZCF pan zong in ah hopihna zong hong pua ing ei. Zomite khempeuh, a koikoi a om Zomi Khristiante khempeuh Topa thupha hong pia kim ta hen. Amen. Tua ciangin ah, ka thugen zong tampi tak zong sa khin uh teh, Pasian in ah tu kum October ni 7 ni in ah pawlpi kum 7, hi lo, kum 5 Topa in hong cingsak in ah kum 5 sungah lamdang takin ah Pasian thupha hong pia hi. Tulsa pawlpi ka kipat uh kum 5 hi in ah kum 4 a phak lian in ah Pasian biakinn hong pia hi. Biakinn lian mahmah in ah, Pasian in ah a lamdang takin ah Pasian hong piakna zong ka teci panna zong za khin uh cin. Na za lo nuam lai uh hia? Tawmcik khat maw? Ka le. Nang tu pal pal. Cin cin cin. Ni le, nitak ciangin ah, Khuado ah zong thugen dingin ah nong seh man uh zong, hi tengah om u le naute tungah zong lungdam ing cih zong gen masa nuam ing. Ciangin ah, America ka tun pen tu kum, kum 10 a cin ma. America ka tun pen kum 10 sisat Pasian in ah hong kem in ah, tua sungah zong ka ci zong na ngei lo. Halleluiah. Tua zong Pasian hehpihna hi. Ciangin ah, kum 4 a cin ni in ah, kum 4 a cin ma deuh in ah Pasian in ah biakinn hong pia. Tua mah in ah Lai Siangtho khat kong gen nopna, Isaiah lian 30 a neu 21na bang ci hiam cih leh, veilam ahi zong, taklam ahi zong na pai ciangin ah, hih lam man hi, hih lam tawn un cihna aw khat na nunglam panin ah, na bil panin na za ding uh hi ci. Aw, tua Lai Siangtho na sim kha ngei uh hiam maw? Hong sim dih maw? Veilam ahi zongin, taklam ahi zongin, na pai ciangun, hih lam man hi, hih lampi tawnin, hong cih aw khat na nunglam panin na bil un, na za ding uh hi. Tua Lai Siangtho kehkeh Pasian hong pia hi ve. Tua in ah, kum 2010 buppi biakinn ngah nading thu ngen ngen in ah, biakinn pen a masa in hotel ah kikhawm in ah, a hiang hotel pen nuam napi in ah, a nop lohna khat ah, zan ni in ah midangte in ah party khawng a na sap in ah, tuni ciang en biakinn i zat ciangin ah a nam tuamtuam om e. Tua ciang a zingsang te ka lungsim un suak ta lo e. Tua in ah amau lah kizen zo lo e, a hotel te pen kizen zo lo ciang a, ko la zingsang nai 7 a kikhawm, biakinn tung ta ko ciang, nai 6 le lang bang a biakinn pai ko ciang a. Tua le thu ngen ngen in a, kum 2010 sung tawntung thu ngen in a, a hiang biakinn ngah zo lo e. Tua le kum 2011 a kipat ciangin a, ni khat thu ngen in a, Topa aw, tu-in a ziat lam i zong, vei lam i zong ka pai ciang, hih lam ah pai in ci-in a, nangman aw tawh hong hilh ning ung ci-in a, manin a, Tulsa khuabukpi biakinn zong hong pai ning ci in a, ka mawtaw tawh pai in a, ken panin mawtaw hawl ziahziah hawl in a, dam hawl in a, pai, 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 tai 10 bang tung. Tua khit teh hih lam pai zel, a khuapi pen kimvel, tua laitak a Pasian in a, vei lam kihei o ci, tua ciang a, den tah lam kihei o ci leuleu. Tua teh vei lam kihei o ci leuleu. Tua le, tu na mun hih teng a khawl ta o ci e. Tua ka khawl le, tua teng a inn lianpi khat na kizuak in a, an sai lianpi khat na kizuak e. Tua le, an sai lianpi kizuak ciang a, a gei a tawl ngai in a, a nambat la in a inn ka tun ciang a, sam in a, ka kiho ding zong, Mangpau siam lawm lawm lo i ciang a, khaino tawh kihosak in a, khaino samsak in a, khaino a sap ciang a, mau, hih pen an sai hi in a, sen sai bawl nuam maw, bang sai bawl nuam na hiam ci. Tua ciang khaino in bang, ka tapa khaino in bang sai bawl ding ci dia ci a. Bang sai mahmah ci kei o, Pasian bia nuam ung, biakinn bawl nuam ung ci o ci. Tua le ka cih uh leh, a gei ah biakinn khat kizuak hi lo maw, tua biakinn lei ve vua ung ci e maw. Tua ciang a, aw, tua bang hi leh en nuam ing ka cih leh a zingsang 12 a en in a, a biakinn pen hoih cih ta hoih in a. Tua zong, hih pen Pasian hong piak biakinn hi inteh ci um pah e. Tua in a, tua a tomin hong gen leng, Pasian hehpihna tawh, ka upa teng uh sam, ka upa kua nei e. Upa kua nei in a, bek a sam in a, ka sum neihsa teng uh pen, ko biakinn a ding khol le, sum khol in a, kha sim a, ka zat uh sung pan a, ka ngah sung pan a, khol den, kal khat a 500, dollar 500 ta khol den, khol den in biakinn leina ding a khol in a 85,000 nei e. Tua ciang a, amau million 1 hong ngen e, million 1 teng 10 maw. Tua ciang a, million 1 hong ngen ciang a, ko zong, ka piak masak ding uh pen, teng 1 le lang hong pia pah un, tua lo teng pen kum 20 sungin hong pia un ci. Tua ciang a, kikum ziahziah in a, pawlpi sung a nasep nei bangzah om ci in a, pawlpi sung a nasep nei pen 55 om. In a, mi khat 1,000, 1,000, 1,000 hi lianlian. A vek a, upate zong 1,000, 1,000 a vek a. Kuamah peng thei lo. Ken 2,000 khen ning, in a, khi khat zong nei ing, kum 10 a ka cina Zangkong pan hong kipia. Khi khat zong 1,000 man zong nei ing. Ken sum 2,000 zong khen ning, ka khi zong khen ning, 3,000 khen ning ci. Ken a masa pen a ci pah. Tua ciang a, vek a, kha khat sung a ka kaih khop uh leh, ka neihsa uh tawh vek a, teng 1 le lang ngah in a, tua tawh, biakinn pen, teng 10 a cih pen, teng 9 tawh kingah in a, a sung a van khempeuh tawh hong pia e. Pek a tutphah zong a cing zihziah sa maw. Tua in a, ningkum in a, Pasian hehpihna tawh biakinn lianpi khat maw. Ei tawh kilawm, ei tawh kituak e. Tutna bel 300 om maw. Tutphah 300 kitu thei. Hi ciangin a, a lian mahmah. Hi ciang khong kiteh thei kei a golpi. An nehna khat kineh ngah lai. Tu an buh maw. Tu khit ciang fellowship hall ci-in a, thunget, antan thunget khawng te a kihih, hi na, hi sang a gol zaw khat mah ngah lai. Tu khit teh zum khan tuamtuam bel, a bek a kigawm khan khempeuh 30 pha. Gol cih ta gol in a, mawtaw parking bel 65 kipak thei. In a, leitang, eka 2 le lang hi in a, zai cih ta zai. In a, mawtaw bang ko tun, mawtaw 60 bang nei ta ci leh, pawlpi ah 60 bang pha ta ci leh, a parking mah a dim hi ta maw. Tua banah ka nget lo thupha sia inn khat zong a om lailai. Sia inn pen lupna khan li om maw. Tua in a tua tengah, ko la om lo ko ciangah mi sapsak in a, kha khat dollar 800 tawh sapsak in maw. Tua in a ei mite mah hong tung thak ten hong sap in maw. In a biakinn pen khualai zang le hi mall lianpi maw, hi shopping center lianpi mai a gei teng hi a. Khua sungah mi ut mahmah na munah ko lam et het lo. pen lianpi khat Topa nong pian. Tun tua teng a ka kipkhop uh kum khat pha ta maw. A khang khempeuh zong kizang zo lo. Ka zum uh khan uh bang nuam luai ve a, hiang khat vei mah zong tu man nai lo. Man kong suang pong e maw. A hiang a bang kong mah ki man lah luai ciang a maw. Tua le, tua hong gen nuam ing. Pasian in sep theih lo nei lo hi. Amen. America ah Pasian na a sep leh hih tengah zong a sem theih Pasian hi. Ei innkuan sunga ding zong a sem theih Pasian hi. Bangmah lungkia kei un, Pasian a ding haksa lua cih bang om lo hi. Pasian in vei lam pai o cih leh pai, zian lam pai o cih leh pai, hih lam khawl lo, hih lam hoih ei, hih lam hoih kei ei a cih leh khawl. Pasian aw pen na bilngiat tawh na nunglam pan uh na za ding uh hi ci. Kei ci hi lo, Lai Siangtho a ci hi. Amen. Tua manin ah, mimal sim tungah maw, Pasian hoihna Topa nong lang in ah, tun ah Tulsa pawlpi mi zong kibeh lamlam in tun ah 295 bang pha in ah, pawl kepcing mahmah cih ding maw. In ah khangno bang tam lua, khangno bang a bek a kaikhawm lo 60 bang pha ding. Naupang Sunday school zong, naupang no zong 30 bang pha hi. Ko zingsang worship ka bawl lo teh ka naupang teng a mai ah ka gualsak cingtel in ah, a neu penpente a mai pen a dingsak in, nawithawl tepsa a dingsak. Tua khit teh a nihnate maw, a pau thei tungte, tute a lian a lian a gual ziza in ah, biakpiak a cih bang hiam cih teh a mit a ensak ngiat maw. Lasa thei teh kei le zong nawithawl tepsa a biakpiakna ensak. Tua in ah, tua bang a ka hih uh teh worship pen a bang a mit tawh mu in ah, a naupangte bang diang zeihzeih ve, a neute bang diang zeihzeih in ah, a dente a nute pate en phei zel, gal et zel, a nute bang a ci om hiam ci, a nute pen gal et zel e. Tua in ah naupangte ka patta uh dan pen tua dan a panta in ah maw. Na hi dan a ko cik lo ei ciang a maw, amau a ding a ni a tampi tak om thei in ah Pasian hehpihna lian mahmah. Tua a tawpna kong gen nop khat a om lai pen bang hiam cih leh, tua biakinn sung ka kikhop khit uh kha 6 bang a phak ni in ah praise and worship ka bawlbawl laitak uh a Pasian in hong hopih e. Pasian hong hopih in bang ci hiam cih leh, biakinn a tunglam ceiling en to o kong ci e. Tua leh ceiling ka et to leh hi dan a hi lo, ko biakinn pen ei khamtung dan a maw, a zum a kilam e. Hi ci a, a zum a kilam in ah tua hi ci dan a kilam e. Tua leh a ceiling te pen en to in hong ci, ka et to leh bang tawh kibawl hiam hong ci e. Tua leh tahsing tawh kibawl e. A ceiling te pen tahsing pek bikbik tawh kikhuh zihziah e. Tua leh tahsing te pen a mit nei ven maw, a mit pen vom liaplap, keh liaplap lai ven maw. In ah en to le teh ci, hih biakinn pen tahsing tawh kibawl in ah, a ceiling pen tahsing tawh a kikhuhna pen, no Zomite pen man zong man phel lo, tanphu zong nei lo, sing lak ah, tahsing mah bang in ah, no pen a manpha lo tawh na kibang hang in ah, nisa guahtui te a dal zo penpen ding in ah, biakinn a ceiling ah ka koih mah bang in ah, note pen migam milei ah, bang ci a, a thuak zo penpen ding. Haksatna hi zong, nasep ham penpente zong a sem zo ding a kong koihte na hi uh ci. Amen. Ken zong lamdang sa peuhmah. Tua banah tahsing tawh a kikhuh biakinn kong piak mah bang in ah, note pen tahsing kawm pan a kei hong zongte na hi uh ci. Tahsing kawm pan in ah, meilah de a, na pu na pa khang pan in ah kei hong zong Zomite na hihna uh kong mangngilh lohna, kong lah nopna in ah, hih biakinn tahsing tawh a kibawl biakinn ah kong piak, kong puah ahi hong ci e. Tuate, a pulpit nung lam ah pen en phei leng suangtum pek tawh ahi, a kawm pen suangtum pek tawh kihih in ah, tua a laizang ah singlamteh khat om in ah, tua a singlamteh pen meidet e, a nung pan a meidet maw, meikitdet. Tua pen a nung lam en leu, a mai lam en leuleu o hong ci e. Tua ciang ka et leuleu leh, suangtum pek tawh kibawl, kikal ah singlamteh kong koihsakna a hang pen, note pen suang kawm pan in ah, kei hong zongte na hi uh a, suangtum tampite lak pan in ah, a nungta Pasian hong zong, ka singlamteh hong zong, ka khuavak hong zongte na hihna uh kong mangngilh lohna in ah, hih a nung a zong maw, Hi a pulpit mai ah zong hih bangin a suangtum le singlamteh ka koih ahi. Hih ni-in a kilam pek in a Noah dingin a ngelsa a kilam ahi hong ci ve. Amen. Amen. Kei bang kap gawp e, kap gawp in a kei bang om thei lo kei ciang a, thakhat a pulpit tung a ding to in a, tua kong gen teng ka gen le mi bang kap ziahziah e maw. Tua in a Pasian in a hong hopihna ah hih America a note pen a cian penpen le a haksa penpen mun ah tu laitakin om in a, nasep zong mi sep nop lo teng sem tawh na kipan uh hangin a, a sang penpen ah tahsim ka koih mah bangin a, a sang penpen hong lamto thei Pasian ka hi hong ci. Tua thu theisak inla na mite kiangah gen in, no pen min ah, hong ma kimangilh hinteh ci na, Pasian in hong mangilh hinteh ci kha kei un, hong mangilh vet lo ka hihna maw. Tua kong lak nopna in a hih biakinn note khut sungah hong ap ka hi hong ci e. Tua in a, biakinn ka om uh ciang bang mi khempeuh ceiling en toh peuh leng tha kingah e. Kuamah pau nai ta kei le ceiling en toh vo, khut lam vo ci peuh leng mi khempeuh ka gen sai ciang a maw. Aw, tahsing bang liapluap ahi, ahi liapluap a man nei lo mite hong lamto Pasian maw. A keh liapluapte hong lamto thei Pasian, a sang penpen munah hong koih thei Pasian ahihna maw. Tua banah eite pen, i pu i pa khang pana meilah dia tahsing kom pana tahsing teh pha a crusade a paite maw, tutpha zong om ngei lo maw. Tua banga Pasian i zonnate Pasian hong mangilh het lo ahihna maw. Tua biakinn sung panin Topa in hong lak hi. Tua banah, tu nung kum 20 lai banga mang khat man e, mang khat man in a Pasian in biakinnpi khat hong lak in a, tua pen leitung mi kuat tawh hi in maw. Tua biakinn a kawm pen kang in a, ciang a i ci dan a, denai cih bang mah a khuh tua dan a om in a, tu ciang a kim teng khempeuh pen cherry kung bek bek po zihziah in a, a cherry kungte pen pah zihziah in a, a pahte pen vasan bawm zaizai kei. Tua leh lamdang sa lua ka khan loh ciang a, aw, Pasian biakinnpi khat hong pia ding in a, tua pen a kim a cherry pah ding ci leng Kawlgam bel hi ngei lo ding ahih ciangin a, khamtung a kiciah kik ding hi inteh. Khamtung a ciah kik ding in a, biakinnpi khat kilam ding in a, a kim a cherry pah zihziah ding in tua vasan bawm ding hi inteh ci a. Ahi hang Tulsa biakinn hong piak ni lian le Pasian in tua ka mang pen hong phawksak lian in a, tua a kawm pen kang ahi ve, okay maw, kang sitset e. Aw, Pasian hong piak pen hi hi lo. Ahi hang a kim ah cherry kung om lo e. Tua hi ciang a kei tavuan pen cherry kung a dim a suan ding in a, tua pen pahsak zihziah ding in a, a pah laitak a, vasaten bawm ziahziah ding bek hi lo. Mi tampite in a, Tulsa biakinn en ding, cherry maw, hi teng a cherry pahte hoih mahmah ven maw. Tua dan mah a, a pah zihziah ding a Pasian in a, kei lam pan ka suan ding a Pasian hong hopih e maw. Tua in a hi teng a bel om hiam thei khang, cherry pah tua a khutkhut bom ciahciah, bom liklek in a, pan zong e, pink color te, a pah ciang a khut bom ciahciah pha, tuate bekbek kung khat te dollar 100 ta, kung 12 suan ni, suan khin zo tun, hing khin zo e. Tua in a mai kum ciang a tua ta pen pah zihziah ding in a, vasaten bawm ziahziah ding, tua ban a mite in a, biakinn en ding le a pah en ding le Pasian thu sim ding a mi pen hong pai ziahziah ding cih pen ka vision e. Tua in a Pasian hong lak thu tuamtuamte khempeuh tu ding in a hong tangtungsak ahih manin a, Pasian in a hong hopihte a sawt mahmah hang ni khat teh tangtung veve hi cih zong hong gen nuam ing ei. Tua zah ci phot diam, Topa'n thupha hong pia ta hen aw le. Amen. Nang nop na sa uh hia? Na sa mahmah hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tha ngah uh. Kei hong sanpi nun gengen napi in ka zak kikkik teh tha ngah kikkik kai ve. Cingtang thei lo. Pasian nasep hi maw kai ciang a maw. Halleluiah. Pasian khut mah hi. Amah panin a, tuni a sanpi nu Pasian hoih takte cih pan mah panin a, i Zogam a dia Pasian hoih hi cih khong, Kawlgam a dia Pasian hoih hi cih pulak lak ding a lian gen mah panin a, hih Japan kumpite bangin Zogam pen tantu khuavala mu ding cih maw Kawlgam sung. Na sia lua hi ve. Halleluiah. Cih khong tua khit teh Kawlgam bup ah kha sung kikham lo ahih ciangin 30,000 tek kikhangsak. A hiang khamtung ciangin 30,000 a khan banah a kha sung a zah nih a khangsak. Ina, lawmte Pingpih a siate nupa khat bang Pingpihte nupa tuak, teng khat le lang tuak sang uh ina, teng thum sang in a zat nading mahmah uh thei lo ina, satawi bekbek lei ci mah uh. Halleluiah. Amen. Ina dana electric bill a piak kul. Inn bill ci lam lo, telephone bill ci lam lo cia, satawi tungah tu tai ve. Tua mana khamtung ah nidang ina kumpi nasemte a zawng pen, a kinneu pen, a napi tun khamtung ah a kiduh pen teng suak vat mawk hi. Pasian in tangthu ei nuam to le a ei vat thei Pasian hi. Amen. Ama khutkuak sungah a koih kiukiu Topa hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua min Pasian thuneihna nuai-ah kiom Topa ina, tua ci bang ina, tu ina, tina lian bangin, zana TV a, Japan te na ei zekai luang a ci bang. Kei Kawl a sung tum zel ka suak zel a zin den ke. Hi na, Kawlgam a kha khat bit ka tam ding zong haksa mahmah hi na. Vanleng tung a pen, Bangkok le Yangon kikal. Mun dangte pen ngah nuam mahmah. A Bangkok le Yangon kikal teng kilak den. Singapore le Yangon kikal teng kilak den. A Singapore le America khawng pen kol mahmah ta. A Singapore le Yangon kikal pen dim le den ngang mahmah si. Mi tam cih takah kitam, mi tam mi tam pai sia cia. Nidang a hotel te bang dia kilamlam hi ai cih te khawng tun. Kita lo i cia hotel lui te tun kipuah thak kei na. Tu na. Yangon pen mawtaw tam cih takah tam, nidang a Bangkok i gen mah a bang i ta. Tampi tungah mawtaw tam nawn lo. Hoih thei mahmah lai. Ina a kipai lilit bek khat vei te. Khe tawh pai leng uh manlang na dih a ci uh khawng a om nei ve. Khuasung teng bang maw. Ci zah un kum khat kum nih sungin Kawlgam tangthu zong kilumlet kei hi. Tua mana Kawlgam a dia Topa hoih i pulaknate, Zogam a dia ko nih kum, tuma kum nih lai kawngah antan thunget ka nget tawh ka bangci nget ka hi uh a. A sawt loin Kawlgam a zong kikhop kipan ta ding ahih manin na cell phone te uh khak vo ci ding hi hang ci khawng. Gen in thu ngen. Ka gen kawmkawm a, a tua dan a phone tawi pen om nai lo ka cia, nui kawmkawm za ka nget pai pen. Nui lingliang za nget te Pasian dawng pai pen. Tun phone nei lo ci zong om nawn lo ve. Inn phone zong kitam zat nawn lo. Mi kem bawm mau cell phone vive tuk kiu. Bek hi lo. Internet thuah thei lai. A lim kimu thei te om ci sak lai, maitang kong kilak thei ci lai. Tua tuamtuam teng om kei, Kawlgam pen. Hong kang to bang lak leh. Singapore hong Japan kong hong makhial mel kithei lo. Vit a sa pate, ni khat ni nih sung maw. Piang nuam le a piang thei vive hi na. Tua ahih manin ah, i Topa hoihna pen nakpi takin ah, i Zogam tangthu hong kilamdang ding hi ta hi. Kawlgam tangthu hong kilamdang ding hi ta hi. Halleluiah. Amen. Pasian in, tena Sanpinu gen mah bangin, tak singkawm pana amah zongte hong mangngilh lo Topa hi. Suangkawm pana amah zongte hong mangngilh lo Pasian hi. Ina, Topa i zonna pen Pasian hehpihna tawh, i Pasian pen nungta takpi a, amah a zongte khawng a lungdam mahmah Topa hi. I thungetnate en le cin khat veivei teh ngah pahpah lo hi ve, ngah pahpah khol lo hi ve. A ngah pahpah lo i bat hang kingah hi ve. A sawtpi i ka thunget le a ngah ka hi mawk a, i cih kik nih pen nak tam mahmah hi. A hiang kum khat kum nih pen kingah pak koih dingdeng phot zawzen ahi ve. A bang ci le, mite in a teci pangpang ken ngen ngen ta ka teci pan diam kei i ci hun zong om ahi ve. A hiang a sawt dingdeng te a ngah la ka hi mawk a, hong ci kiksak a thuman i Topa hi. Ama minthang ta hen. Halleluiah. Amen. Tutung in ah kei lah ka visa extension bawl nuam, Sanpinu lah Sanpi kiangah hawh, ka nih uh ah hawh khawm nuam si banah, hih teng ah zong hawh nuam si, ka teng khempeuh kawm, hiah Zomite tawh kimu ding, nu le pa u le nau tawh kimu ding, no teng tawh kimu ding, Sanpi tawh zong kimu ding, ka visa extension vai tampi tak kawm a pai khawm hi ung in ah, Pasian hehpihna tawh, hiah Liante, Lun Kepte makaihna le huhna tawh ka visa bel va ten thei khin ung, ka ngak laitak hi in ah, tu in ah Sanpi kiangah zong a tata va hawh khin ung in ah, zan thum va giak ung. In ah, a tat sungah zong nu le pa taktak ahih leh ci-in hong lutsak uh hi a, va lut thei ung. In ah, a tatsung leuleu pen Japan tawh na kilamdang lian, America dan na hi lian, a tatsung lian a pen a saite, sumukte kipan, vante khawng na kiman mahmah. Sumuk na nei uh leh sanpi kg pai leu cian. A man hong leipi leh sa bang kiman ngiat hi pen. Limci mi, limci mahmah hi lai. Pan kiman. Tat sungah maw, kong sung saipi om e. Tat sungah kiman lua hi pen. Sum neite tawh na pai leu cin. Na mei leng sap tang bel leng veve te ci. A ciang pen mah men. Amen. Ina, lungdam huai sa ing ka va muh tak uh teh, Topa thupha tampi tak va ngah kha ung cih gen mah ing. Tuni ina, Pasian kammal lamah pai ni ina, thengno khat hun la khawm ni ina. Lai Siangtho mun khat sim mawk khawm masa ni. Roma laikhak a lian 5. Roma laikhak a lian 5, a neu 12 pan kong sim nuam ing. Bang hang hiam na cih uh leh, Roma laikhak a lian 5 a neu 12 pan. Bang hang hiam na cih uh leh, mawhna thu in mi khat hangin leitungah hong tung a, tua mawhna hangin sihna hong tun mah bangin mi khempeuh zong mawh uh ahih ciangin a si ding uh hi, ci. Ka khiteh a neu 18 nang sim leng. Tua ahih manin mi khat hangin mawhna in leitungah hong tung mah bangin mi khat i hangin thudikna thu in leitungah hong tung hi, ci. Hi, a vekpi in simsuk leng hoih thei mahmah ina. Themkhat i thu tuni in lungngai khawm leng ut hang. I nuntakna a buaihuai penpen le i thuak haksat penpen thu khat pen bang hiam cih leh, Topa deihna banga nungta nuam tek hi na piangin, i nuntak zawh loh, nungta zo i kisak loh pen, i kihawmthawh detna penpen, kuamah kiangah i gengen lo hang, ei le ei ah i lunggimna khat i penpen hi. A kuamah peuh a diakdiak piangthaksa khempeuh Pasian deih banga nungta nuam lo kuamah kiom lo hi. Kinungta nuam tek hi. I zuih zawh loh man, i tan zawh loh man, i kidek zawh loh man hi bek a, Pasian deih banga a nungta nuam lo kuamah kiom nawn lo hi. Nisim in ah lungsim zawngkhalna i neih pen bangin hong lungsim zawngkhalsak pen hiam cih leh, ka thuman nop zahin thuman zo kei ve maw. Thu ka nget nop zahin ngen zo kisa kei ve maw. Lungsim siangtho ka neih nop zahin nei zo kisa kei ve maw. Ka up ding zah um zo kisa kei ve maw. Lai Siangtho zong sim kul in a pi sim zo mahmah kei ve maw. Cia kipan. Piakhia nuam napi, piakhia zo kei ve maw. It nuam napi, it ding zah it zo, it ding samsang, muhdah ding lam peuh baih dandan zo cia. I lungsim sungah kuamah dang in mawhsak lo, ei le ei kimawhsakna, ei le ei thanemna i kimuhna in ah, i nisim nuntakna ah lunggimna hong pia penpen thu khat hi ci-in ah ka muhkhiat mahmah thu khat gen nuam ing. I pianthak cilin, i pianthak cilin bang kici hiam cih leh, ha, lawmlawm aw e, hih zah taka ittak lo, ngaihtak lo mimawh keimah bang leltak Jesu in hong it zen lawmlawm. Lamdang lua ei maw, lamdang lua ei. Lungdam lua ing ei Topa ci-in ah i lasak khempeuh Pasian itna la kisa nuam ahi. Halleluiah. Bangbang khawng sa leng nuam sa viang. Vantunga i Pa in a hong itna hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen Jesu in kei hong itna mah hi pen. Cih la khawngte. Ci dan khawng. Hong itna kam gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zawh hi lo. Cih late khawng. Tangtel bang bek keima ading a lutang hong zang maw, ci khawng. Kei bang lel man nei lo khat ading Kumpi Jesu in a lutang hong zang ngam maw, ci. Pasian itna bek, bek sa, nuamsa zungzung. Khum zungzung, nuamsa zungzung. Pasian itna phawk lo. Tua i lungsim hong tawk zangin, kha sungah no suakin, Pasian itna sungah no suakin, i lungdam dan pen kikhen thei lo. Tua banga Pasian itna i phawk takteh, bangin hong zui lian hiam cih leh, Topa dia nungta nuam, ci hong zui pah lian hi. Topa dia a hoih sem nuam. Topa dia piakhia nuam. Topa dia siangtho nuntakna deih. Cih pen in hong zui lian ahi ve. Tua pen ama tabauah ci mai ni. Hoih mahmah. Hi napi in tua sungah i kidop kei leh bang om hiam cih leh, tua i zuih nop lutna, Pasian a ding i nuntak nopna, i siangtho nopna, i hoih nopna pen tua theih loh kal a hanciam ding kisawm hi. Tua i cih leh, a tungah pen, mi mawh bang kei lo tak hong sang, tua ciang pen i lungdamna pen hoih lo, tua kisai, i zuih nopna, i siangtho nopna tawh i kisit ciang, nisim i nuntakna, siangtho zo kisak lohna in ah, hong leh, nuai net kik ahi ve. Tua tawh kibuai ahi ve. Kei leh buai kik hi. Kei ka piangthak cil lai-a siate khat. A diakdiak in siate khat, ka muan mahmah siate khat in thu khat hong gen in, zong hi sa mahmah ing ei. Kei Galati a lian 5 Kha Siangtho le, Kha Siangtho gah, Kha Siangtho gah, nam nga, nam kuate. Huai ta, itna, lungdamna, lungduaina, thuakzawhna, kiniamkhiatna, cih mate, pumpi deihna, khamna, cih te. Nam kua pen maw. Tuate pen, ka i phun ka pua ci. Ka koi ka tuntunna tua tawh ka kisit den ci. Koi ciang tung tak hiam, koi ciang tung tak hiam. Ka kisit den ci. Tua khat vei siapa khat in hong gen ding. Hi leh kei ka kisak tua hi ci. Kei zong tua lai pen ku bah liang. Ka ip zaw pua, vak kei. Tua dan a nungta ding kina ka mahmah. Ka tuntun tua lai tawh, itna, lungdamna, lungduaina, thuakzawhna, sianthona, pumpi deihna, khamna ci. Tua dan dik, tua nam kua tawh ka kisit ta, ka vak ta leh. Nisim a lai kiden kei. Ka on ni om lo. Ka gupna ka ngahna, ka lungdamna pen theih loh kal a tua in ah hong mangsak ta. Bang ciah, hehpihna ngah, gupna ngah khin in a piangin, tua i gupna ngahna sung i lungdamna tungtawn ah zuihnopna khat i suangsuak in, tua ciang pen hoih napi. Ahi tua zuihna i suan teh, ei tha i suan kik theih loh kal a, ei tha suang kik, ei hoih zawhna suang kik, ei thuman zawhna, ei cihtak zawhna, ei kikham zawhna, ei kidek zawhna suang kik a i nuntakna pen ah lai kikik ahi ve. Amen. Amen. Tua i hong kisuangsak kik. Tua i minute nate tuni-in ah, nang le nang na ki-et lai siah leh lai kiden ding hi teh. Amen. Amen. Bang en ding hiam cih tuni-in hong gen nuam ing. Bang en ding hiam cih, singlamteh en ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Singlamteh tungah Adam le Eva kipan i nisim nuntakna, i khialhna, i mawhnate Jesu in lo khin ta hi. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu in pua khin ta hi. Amen. Jesu in thuak khin ta hi. Nang tang le kei tang a i thuak ding mawhna dan thukhenna pen Jesu tung kikhen khin hi. Amen. Amen. Tua pen na pianthak nading ciang bek hi lo, na pianthak khit ciang a ding zong a thuak khin ahi ve. A tawntung a ding a sem khin ahi ve. Amen. Tua pen teltak a i khen siang a i muh tel kei leh, i i zuih zawh, i zuih nopna lungsim, i hanciam nopna lungsim tawh ei pen dawimangpa in hong ping pavei kik in, theih loh kal ah ei bawltawm thukham sungah kilhul kik hi. Tua manin ah Galati-te pawlpite sawltak Paul in lai a khak teh, a lian 3-na, no Galati mihaite aw, you foolish Galatians, no Galati mihaite aw, kua in hong bum zaw zen hiam? Thukham zuihna le hanciamna tawh note dik kisakna ngah na kisa uh hiam? Hi lo hi. Thupna hangin dik kisakna na ngah khit tak uh ciangin kua in no hong bum kik hiam? Bang hanga thukham zuihna khawng na lehlut kik haihai na uh hiam? A tai ei ve. Galati sung bang na sim le uh cin sawltak Paul lai-at thuthuk mahmah le thuman mahmah ei ve. I tel nai lo lai-a pen bang hang ei ti ngawh at ei ci. I nuntakna dia na ki-at khol ei ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ute naute tuni-in ah i nuntakna hong buaisak pen kua hiam? A dang zong hi lo hi. Ei le ei ki-en in. Kei siangtho zo maw? Siangtho zo lo. Kei hoih maw? Hoih lo. Ki-en tha mai. Kei thungen zo maw? Thungen zo lo. Kei Lai Siangtho sim maw? Sim zo lo. Kei ka lungsim siangtho zo maw? Siang. Ei le ei i ki-en lai siah gualzawhna hong makaih ding. Jesu en to hi. Amen. Jesu'n lo khin ta, ama tung ka bang, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Halleluiah. Amen. Jesu'n lo khin ta. Halleluiah. Si bang sansa ci, a nin mahmah i mawhna. Bang ci ta, vuk bang hong sawp ngo ta. Tuni nang le nang ki-en le cin, ngo kisa het lo kha ding na ve. Siangtho kisa het lo ding na ve. Ahi hang, Jesu sisan nuai-ah na om leh Pasian muhna le Lai Siangtho i ciaptehna vuk sangin ngo zaw ci mawk hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Vuk bang hong sawp ngo ta. Halleluiah. Amen. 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 Ute naute, tua hi leh na lungdamna mang lo ding hi. Halleluiah. Amen. Tua Jesu itna mah tawh i gupna i ngah mah bangin, tua Jesu itna mah tawh gualzo suak ding te hi hang. Amen. Halleluiah. Amen. Zan mahmah, Sanpi Care Home sungah Singapore a Pastor Joseph Prince tawh ngaihna tem khat ka thangahna. Bang gen dih dih hiam cih, tua dan ka Lai Siangtho sim dan tawh kisai. Adam mawhna hangin leitung mi khempeuh kimawh hi. Bang, mi khempeuh pen Adam suan. Kei pen tuni-in naulak te ka hi ve, ka bek a. Teel thei hi lo. Ka pa naulak, ka pa Tun Za Vung pen naulak na hi mawk ka ciang. Ut ta leng naulak, ut ta kei leng naulak. Ai na le. Naulak pen kithat ding ci leh ka sih kul hi, kisai lo. Ken bang hih ciang kisai lo. Ka gui tawh pai hi ve. Amen. Amen. Tua mah bangin, ut ta leng, ut ta kei leng, mawh nei i hihna pen Adam suan hi a. Mi khat hangin mawhna in leitung hong tung a. Mawhna hangin kisia i mah bangin mi khempeuh zong mawh nei man a si hi, ci hi ve maw. Tuni-in ah i kisiangthosak kengkang vial zongin Adam suan ahih manin mawh nei hang kiciamteh te ve. Tua manin ut ta leng la mawh, ut ta kei leng la mawh. Tua manin ah Adam suan ahih manin mawhna tentan ci zong kul lo. Zawh thei tentan kibia ciu sian kibia ciu man na sa ne. Siam pong mawh. Hehna tentan ci khawng. Heh phakphak. Amen. Amen. Kuamah tentan piak lo pian. Mi hazatna tentan ci khawng kipia. Haza thei ziau pong hi. Pen Adam pan a pianpih. I pianpih, i tabau, i bisa. Ngasate tui sungah piang dia Pasian na bawl ahih mah bang tui pek kisinsin kul lo, suak pek pek pah selsel lo. Ei pawl tui pek vang lang leng suang tum khiat mah bang ding a. Sinsin na bang tui sungah piang dia kibawl te hi lo hi ciang. Mah, tua ahih mah bang ngasate tui pek kul lo a siam mah bang ei leitung mite mawhna tentan piak kul lo a, Adam suan ahih manin mawhna a siamsa thei hi. Amen. Amen. Amen taktak ci leh. Hih kungpi pen, hih pumpi, hih kungpi pen, mawhna kungpi ahi ve. Mawhna gah i gah lo phamawh. Lengmawk kung cing, lamen mahmah. Na lengmawk gah kei leh dah mahmah ding na ve maw. Amen a. Mi aw za hoih lo, mi aw hi kha ding ahi ve. Amen. Mawhna na bawl lo kei leh na mi aw za hoih lo, zo, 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 kei ve, tak, tak. Kei mawh nei, kei mawh te dan, kei na cih kei leh. Leitang hoih lo na, cih ding lo ahi ve. A pai dan, tak, tak. Mawhna bawl lo lo. A taktak ci leh. I bawl luat ding hi zaw hi ve, siangthak te na. Nak bawl mahmah ding hi zaw hi ve. Tua manin ah, tentan piak kul lo, bangmah kul lo. A lulua siamsa mawhna lamah. Tua manin ah, Sawltak Paul in, Roma sungah, mi khempeuh in a mawh uh a Pasian maipha ngah ding hi se. A tungah bang na ci a, kilamdanna neu kha bek a om kei hi. Bang hang hiam na cih leh mi khempeuh in a mawh uh a Pasian maipha. Kilamdang lo. Tua thu gen gen pa Sia Mung Tawng a cih pa leh no thu ngai te. Ei muhna bel Sia Mung Tawng bel sia hi ven. Ko pen pawlpi mi nauta kilamdang hi ven. Ei Pasian muhna kilamdang hi a, kilamdang lo. Kilamdanna neu kha bek a om kei hi. Bang hang hiam na cih leh mi khempeuh a mawh uh a Pasian maipha ngah ding kisia hi. Kilamdang lo. A khua uh ah 1975 kum a Sia Khup Lian Pau in crusade bawl lai a thugen pen, tua pen hong telsak mahmah kha. Zan nitak a angkupa zong mi mawh. A neipa zong mi mawh. Tua tel lian kai ve. Amen. Mihing thugen nai le bel angkupa mawh mah lo dia. Ai a, a Lai Siangtho zan pai le angkupa zong mi mawh, ang neipa zong mi mawh, kilamdanna neu kha bek om lo. Lai Siangtho in ci, ci kengkeng mawh ka Sia Khup Lian Pau. Ai mawh mah bel Sia. Amen. Amen. Tunin na dangka na zan 10,000 kep sunsun khat in hong guksak leh a gupa zong mi mawh, a neinu nang zong mi mawh. Kilamdanna neu kha bek om lo. Mi khempeuh mawh uh a Pasian maipha ngah ding kisia hi, ci. Tua pen i pianpih hi. Tua manin Adam hangin mi khempeuh kimawh, ut le ut kei le mawh i hi leh. Adam, tua manin tun hih thu thuk lim pen ngaihsun a ut taktak. Nang mawh ta le cin, mawh ta kei le cin, Adam suan le min, mi mawh hong kiciamteh khin ahi ve. Amen na ci ngam uh hia? Amen. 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 Na guk a mi mawh i pan lo na hi ve. Adam suan le min mi mawh na hi ve. Zan nitak a na mi gensia suau hang a mi mawh hi lo na hi ve. Adam hang a mi mawh na hi ve. Adam suan le man a zan nitak a mi gensia hi pek na hi ve. Taktak ci le. Ai na le. Tua manin, i mawh a, na mawh, mawh nei na hihna pen nang tawh kisai nawn lo, nang sep tung kiang a lo hi. Adam suan nei tung kiang ngai ve. I tel na le. Tua tel hi le, tuni, i tel hi le. Adam masa hang a mi mawh hi le. Adam nihna hi Jesu Khrist hangin ci ve, tel na le Jesu Khrist. Tua Jesu hangin mite tungah dik kisakna hong tung hi ci hi. Halleluiah. Amen. Mi khat i thuman lohna hangin mi khempeuh mawh ahih leh, mi khat i Jesu Khrist i thumanna tawh singlamteh tawh i mawhna pua in ah, eite tangah thukhenna thu in ah i upna hangin Jesu hangin eite dik kisakna i ngah hi ci hi. Amen. Amen. Tua hi manin ah, na mawh le bawl, mawh na bawl le bawl, na bawl lo tawh kisai lo in, Adam hang a mi mawh hi mah bangin, nang sep le sep lo tawh kiang a lo in, Jesu na up ni a kipan midik na hi ve. Amen. Na sang thei uh na le. Amen. Amen. Midik i cih bang a, midik i cih bang a, dik i cihna kammal i a khiatna, Mangten righteousness, Kawlten ဖြောင့်မတ်ခြင်း, ei pau a dik kisakna cih bang a, midik cih pen a mawh ngei lote midik ahi ve. Halleluiah. Ka khua uh maw, tua pa maw, midik ahi ve i cih tawh ci. Khuapi teng khempeuh lakah lungsim hoih pen a i tuat pen midik a ci ve. Ahi na le. Hoih pen, kuamah tawh kitawng ngei lo, kilempih lo, lo ngei lo, dik pen i sak pen. Ka khua uh maw, tua pa maw, midik ahi ve i cih teh. Tua manin, midik i cih a khiatna tak pen, Mawh ngei lo cihna hi. Mawh neisa kimaisak ciang hi lo. Mawh neisa kisawp siangsak ciang hi lo. Mawh ngei nai lo a ciaptehna ngahna pen dik kisak nai ve. Halleluiah. Tua le leitungah a mawh ngei lo kuamah Topa Jesu bek om hi. A kam ah zong zuau gen ngei lo. Lai Siangtho in ci. A nu sung pan hong suah cih leh Adam suan tawh Adam khaici tawh hong suak hi lo. Kha Siangtho in nungak siangtho Masi i naubu kawma mi bang hong piang Jesu. Mawhna tawh hong suak hi lo. Pasian ta ahihna tawh hong suak hi. Mawhna tawh amah kisai ngei lo. Tua midik Jesu nang le kei hong it mana hong gum liang pah inah mawhna zong bawl ngei lo. Zuau thu gen ngei lo. A siangtho den kei Jesu pen singlamteh tungah nang mawhna pua, kei mawhna pua. Ei i ginan lohna khempeuh pua in singlamteh tungah aman sihpih in bangci. Ei mawhna pen aman pua in ama dikna pen ei a liang koihsak ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Lai Siangtho in teltakin hih bang gen ahi ve. Ka nuam zui bo. A Lai Siangtho mun tawh bang tong zui bo. Korintu nihna. A lian 5. A neu 21. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian in mawh nei lo mi eite ading mawh nei a suaksak hi. Bang hang hiam na cih uh leh eite in tua mi hangin Pasian mai-ah dik kisakna i ngah nading ahi hi. Halleluiah. Amen. Mawh nei lo pa Jesu in i mawhna pua. Amah a mawh ngei lo dikna tawh kidim Jesu dikna pen ei dikna kiciamteh miau hi ko. Halleluiah. Amen. Kilaih, kilaih ci sima. Ama en tang, ei a a man tang. Ei a a man tang ahih manin mawhna tawh manin sihna hi lo pin a mawh ngei lo pa hong si bang a, aman ei sihna letmat i mawhna pua si ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Ei dan a man thuak ahi ve. Ei sat thuak ding, ei vuak thuak ding, ei hell gam a i tun ding tangah amah kithat ahi ve. Aman bang nusia, ama dikna lompi ei a liang koihsak. Halleluiah. Amen. A Jesu dikna pen keimah Damsuan Mung dikna hong kiciamteh. Nangmah Thum Mi Dup dikna hong kiciamteh. Tua mi lo ci, bang hang hiam na cih leh tua mi hangin eite in Pasian mai-ah dik kisakna i ngah nading ahi. Amen. Amen. Tua mi Jesu um a Jesu na muan takpi leh kei tangin Jesu si takpi hi. Ka mawhna pua khin takpi hi. Ka thuak ding dan tak man thuak khin hi. Singlamteh tung kiko in ka zo zo hi ci tangko khin men. Tuni Jesu lo khin a men kei pen Pasian munah mimawh hi nawn loin Pasian munah midik hi ci i ci ngam ni pen i up taktak ni hi pan zaw hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua na cih a dia le ei Zomite bang kiniamkhiat dan ka ta. Ko e maw, kina lo in maw, kina lo in maw. Kina lo na tik tang. Tua i kina lo na tik mah Jesu na thuak ahi. Tua mi na Galati a lian 2 a neu 22 ah na sim leu sim mak ciang. Thukham zuihna hangin dik kisakna ngah zo ding hi leh Jesu sihna pen a mawkna hi. Ei zuihzawhna, ei tanzawhna, ei kidekzawhna, ei hanciamzawhna tawh dik kisakna ngah ding hi leh Jesu pen a mawkna si hi. Ei hanciamna in cin zo nawn ngei nawn lo ding ahih man gup a kulte ei man. Ong gum, gum ci si ban bek. Gum. Kha mi la. Gum. Gum i ci bang a. Nu nang ka nau gum lua ce. Ce mi moi neu lai. I nu le ke. Nu nang ka nau gum ce. Ba gum ci. Amah a mawh pipi diksak teh. Kei mi bek sat teh a ci ve. Ai na le. Gum i ci kammal bang a. Mawh lo i lo. Mawh na pi. Mawh sak lo. Mawhsak lohna ngah in ei tawh sa thuak, i nau in sa thuak lo. A tak ciang a phengpi pen mai zaw hi. Hong toto se ven. I thuak lai ciang i kiu suk pen pen. A ka ciang i nun. Dah Suan Mung bang ne nang na nausa te i buak thuak bang ciang. I nun gum mawk ve. Amen. Gum i cih bang hi a. Mawh ahih manin a gum a kul hi ve. Mawh kei le gum a kul dia. Kul lo. Na mawh kei le gum kul lo. Mawh neite Jesu in ngai hi, kei nangawn a mawhpi mah vantungah hong lutpih hi, mawhna teng siangta in a. Amen. Amen. Sa sa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu in ngai hi, hih thu tel tak tangko un, mawh neite Jesu in ngai hi. Halleluiah. Amen. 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 Mawh nei i hih hang mah gum a kul te ve. Amen. Amen. Nang mawhna na nei na, nei mah ci nei ve. Gup maw gup lo, gup ngah khin hi ve. Gum in, a maw gup hi lo. Aman ei vuak thuak ding teng aman thuak. Thuman mahmah hi ve Jesu gupna pen. Maita en ung a kam tong ci ziau hi zenzen lo. Ei thuak ding teng aman thuak ngiatngiat, thuak ngiatngiat. Mulkim vai taka thuak ngiatngiat. Sat thuak, vuak thuak, ko thuak, cilpi thuak, kumpite kumpipa hi napi, na kem bawlpa hi napi. Sling na kukhu. Tuin Jesu ni zahta mulkim vai taka nang a dia thuak khin hi leh, nang pen na suahtak loh a phamawh hi ve. Amen. Nang le kei tavuan bang Jesu in sem khin cia i up ziau ding le Jesu semsa tawh i kingak ziau ding pen a thupi hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua la phuak mahmah bang a, Jesu in lo khin ta i cih ding le le, halleluiah. Amen. Ka mawhna leiba teng Jesu in thuak khin, lo khin, kei ma ing, a suakta ing, a peng ing. Tunin Pasian mun a kei pen midik hi i cih ngam ding kisam ahi ve. Halleluiah. Amen. Midik i cih bang ciah den kong gen, mawh ngei nai lo a ciaptehna. Halleluiah. Tuni ni ah kei Japan pai lian in ah, Sia Mung Tawng nang Tangkong kong Pasian na semsem na sep nop zong tam mahmah ding ahi teh. Kei Japan ah ka om nop kum 20 bang pha in, sum ka na kholkhol. Zan bang zang ngah ing cia, million 3 khong ka ban om ven. Na deih a, na Pasian na sep hong ci dih ci ni ei. Cing ciang kong ci ni ei mai te. Tun tua tu pan phot leng maw. A om deuh million 10 huai pe wa le. Sawh zin gen sak ni. Million 3. Cing ciang pai ni na. Banah. Mitsubishi banah. Bank account pan ni ci. Dam Suan Mung. A lian mahmah in makai gen sak. Ano, ano, ci ci na, ci ba. Ano, ano. Dam Suan Mung, Mitsubishi pen. Nang Za Lian, nang Za Lian san. Lian san. Bank account ah million 3 hong pe. Manager te kiang. Kei bank sung hi sum teng. Ya, ka lawmpa bank account. Dam Suan Mung, laibu thak ah khum sak un. Kei kiang pan la khia sak tu. A cih te wa, wa te. Hai. Hai. Hi kei man te. Ka laibu sungah zan million 3 kian mawk. Kei sia bia, itna hang a ka. Kei million 3 nei pa sawm. Jesu i dikna pen million 3 ka lo, dikna lompi ahi ve mah. Amen. Dam Suan Mung mimawhpa, dikna lamah a zawngkhalpa ka hi ve. Ahi zong Jesu in it in, kei a pen sungah ama dikna account hong at ni pen, Jesu dikna pen kei dikna kiciamteh ta. Amen. Halleluiah. Amen. Tua mi tuni, Dam Suan Mung bank account kian lele, Jesu dikna kei mahmah zong kimu. Jesu mu pa, Pasian mu na Dam Suan Mung pen Jesu diksa a dik hang kimu mawk ta hi cia. Pasian lungkim ta hi ve. Amen. Khutbetna Topa pe ding hi. Amen. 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 Mun, na min pi bang? Pau Mun Lian. Jesu dikna tawh kikim a kiciamteh ta. Amen. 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 Sian Tung na min bang? Pau Sian Tung. Pau Sian Tung, Jesu dikna tawh kikim ta. Vung Za Niang, Jesu dikna tawh kikim ta. Dim San Lun, Jesu. Niang Kan Cing, Jesu dikna tawh kikim ta. Kam Kan Tawn, Jesu dikna. Niang Sian Kim, aina. Jesu dikna tawh kikim ta. Amen. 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 Na min tek uh vawh ding. Jesu dikna pen nang dikna kiciamteh ta hi ve. Amen. Tua min, bang hiam cih leh Pasian mi mawh lo pa eite adingin mawhna suaksakin, bang hiam cih leh eite in tua midik pa Jesu hangin Pasian mah midik i suah nading ahi hi. Halleluiah. Amen. Tua min tuni Pasian nang le kei hong et takteh a midik in hong mu. Tua min tuni hih Japan ah kong om sunsun a, tu sung teng thupi ka sak pen kong puak lungdamna thu hi. Jesu hanga midik na hi lam up cihtakin um in. Amen. Tua thu bek mah pulak zaw in. Amen. Kei gina kei veng aw cih diaiduai den kei pen kiniamkhiatna hi lo ahi ve. Jesu sepsa a koko tawh kibang nai ve. Amen. Na za uh na? Ko gina lo. Tua na kilat lohna amah Jesu si lo maw? Amen. Amen. Ko innkuan mahmah hi kei deuh ve maw? Zomite bel tua dan pen sa nuam set ve. Tua Zomite zang lo kong kul lo. Lai Siangtho in ci amen. Jesu hanga midik hi. Amen. Amen. Jesu hangin mi siangtho hi. Peter zu nihna, Peter zu masa nihna, neu kua, bang cia. Eite in a luah thei pawl, mi siangtho pawl. Amen. Kumpi nam, siampi nam cia hi. Halleluiah. Amen. A Lai Siangtho cih banga ei i kimuh ding kisam ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tu hi lo mawk ina. Kei zong nidang kawm pen hanciam un, zui un ci han pan. I le ei hanciam na ding kei peuh Jesu in a sem khin nei sawk hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. A thupi gen zawk ding pen Jesu in bang sem hiam cih pen i tangko ding sawk hi ve. Amen. Ei sep ding tangko ko ding lo ding. Jesu in ei a ding bang sem khin cih pen kigen ding sawk hi ve. Amen. Tua pen biakinn ah kitam gen lo zaw ina ei sep ding lam a kigen gen. Nang sep ding om nawn lo, Jesu in lo khin. Man khin. Amen. Ei lam pan bang kisam, umsuk thek dingin sang dingin i lungdam ding bek kisam ahi ve. Amen. Amen. Kei midik hi ngei. Kei mi siangtho hi ngei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nang thumanna le nang cihtakna tungtawn a na ngah ding thupha le ki, hi le khat zong ngah lo ding na hi ve. Ni tum ma bei khin hi ve, na thumanna pen. Amen. Ni tum ma bei ve na thumanna. Nai khat sung koi thuman lo king dang bei kiphasak te tu liau lo kong. Ei pen lai kiden kei te. Ayang thumanna ni a tuk ngei lo pen Jesu bek ahi ve. I kingak nading pen ama thumanna tawh kingak ding. Ama sepsa tawh kingak ding. Ama hoihna tawh kingak ding. Ama en en ding. Halleluiah. Tena sian tungin praise and worship hong bawl la a la sak pen na. Muvanlai bang ci. Muvanlai lung kha zong kisawm tu lo. Muvanlai ten kui ci bang a kha thak ngah. Tha thak ngah hi le. A thau a bei ciang, a kha ko a pulh ciang. Mual sang nawn kan pai na. Muvanlai te tangthu ka za ngei lo te. Ni suahna lam en to in, ni bek en to teu to. Ni en teu, en to khat om le. Damna mah a thau dim kik, dim kik, dim kik. A kha teu po kik, po kik. Muvanlai tha thak, leng thak kik zo hi ci. Tuni a i et ding pen ute naute. Muvanlai ni et te tha thak a ngah pah ve. Jesu bek mah i et ding kisam. Aman kei a ding bang sem khin. Kei ginatna le kei ginat lohna kisit det ding le lungkiat ding lo ngal bang om lo. Nang ginatna le nang ginat lohna bek kiat det cing wan lungkiat lo nading bang om lo. Jesu en le cin tha thak pai ding ahi ve. Oh, kei ka hi ci hang Jesu in sem khin lo maw? Halleluiah. Jesu in lo khin lo maw? Jesu in pok khin lo maw? Ka dan ding teng Jesu in pok khin. Ka hamsiatna teng Jesu in pua khin. Ka thuak ding a buaina teng Jesu in thuak khin. Lo khin, zo khin, man khin, kei a ding bang cian, nang a ding bang cian? Thupha bek cian ahi ve. Amen. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah nang a ding bang cian? Thupha bek cian ahi ve. Hoihna bek cian ahi ve. Tua banga na up leh na up bangin hong piang ding ahi ve. Praise the Lord. Amen. Amen. Ute naute, tuni-in dawimangpa tawh kipawl nawn ken. Dawimangpa tawh kipawl na lungsim bang hiam? Ei le ei kimawhsaksak. Amen. Dawimangpa zong tua bang mah hi ve teh. Mangmuhna zong sim e ua. Tanglai gulpi a kikhesuk zo hi. Tua in ah i ute i naute a tawntungin Pasian mai-ah khia gen, a mawhsaksak tanglai gulpi guallelhin a kikhia zo hi. Ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Kimawhsakna i cih pen dawimangpa ahi ve. Jesu in hong mawhsak lo. Hong mawhsak lo. Mawhsak nading zong man nei nawn lo. Hong mawhsak nading khempeuh tangah man thuak khin hi ven. Halleluiah. Amen. Hong mawhsak beh ding om lo. Aman hong mawhsak lo, aman ei a ding hong thuaksak khin ta. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Mawhsak nading om nawn lo. Kikoko nading zong om nawn lo. Man sem khin. Tua man sawltak Paul in Pasian teelsate kua in mawhsak hiam? Rom a lian 8 ah, a neu 33 pan kong na tangko suksuk ahi ve. Dawimangpa bek ahi ve. Dawimangpa lamah amen pia lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Nang na nang kici ding. Khial lo ci bel om lo ve, leitung khial ka ding, na khial lo. Jesu maisaksa hi. Topa hong zosaksa hi. Lungdam ing ei Topa. Dik kisakna hong pia na hi mah ci. Topa tung lungdam ko, amah en kik ding, amah pia ding. Halleluiah. Amah tung lungdam ko ding. Cih bek ahi ve nuntak ding pen. Halleluiah. A lungdam nuntakna. A tawldam nuntakna. Halleluiah. Khatvei ni-ah tua dena ka gen, Pastor Joseph Prince a hun zatna ka ngaih kha lai. Aman bang thu gen ding hiam? Mi pawlkhatte in ah Pasian kiang pan damna bang hanga ngah thei lo hiam? Cih thu sagih, cih thu kua cih khat. Damna bang ka hilhsuk. Bang hanga damna ngah lo cih dan. Ka hilhsuk, ka hilhsuk leh, ka hilh kawmkawm in Kha Siangtho in a hopih. Ka mite pen a cing lo bang khatin hilhhilh nawn ken. Ka sisan in amaute mawhna khempeuh maisak khin. Amen. A hang khempeuh Jesu lo khin ta hi. Halleluiah. Amen. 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 Jesu maisaksate in ciah bawh ci tua pen upna tawh i lak ding mi cidamna zong, mawhmaina zong upna tawh i san ziau mah bangin damna, hauhna, daupaina zong Jesu sem ka men kia i ei ti tangko ah i nuntak ding lel lai ve. Halleluiah. Khut bengin Pasian pahtawi ding hi. Praise the Lord. Ute naute, Jesu piaknop nuntakna hi pen a vanzang nuntakna hi. Van gik pua a gim mite aw, ka kiangah hong pai un. Bang ci ai ta? Tawldamna ka hong pia ding hi. Ka hangkol kisuan dih un. Ka hangkol in puak napi in bang ci ai ta? Ka van zong a zang hi. Nang van puak pen gik kei kai mawk leh Jesu a lopi khat a pua khai ding na hi teh. Van kisuan khial khai ngelngel ding na hi teh. A manlang in suaina Jesu a vanzang a ngah ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tawldamna, daihna, lunggim luat, khuisat luatna pan om nawn lo. Vanzang hi thet ding leitung a zong gualzo ding. Vantung a tawldamsa tung ding lai ve. Halleluiah. Amen. Khat teng gen khat lai. Lawmte khat cina ina ka veh dih dih. A nat zawh kum 2 pha ta. A mel en leng na cinat mel lo. A bang ding a i lo na, nu Niang aw, i cici nu hong nei a le, hong en leng na dam tuak kei ve. Ka tha zong ngiat hi bua sia aw. Ka natna mahmah la om kei, a zong ngiat hi. Ding kei zong. Lupna tung bekbek aw. La bang ci nei le, nu Niang ka sia. Kawlgamte mawhna pen lian lua, lian lua ina. Kawlgam mawhna pen Pasian in kei tung suan ci mawk. Ka lungsim in ung khial ngel ve ni tawh nu Niang ci nuam bek mawk. Sang zo mahmah lo ci ci ta. Ute naute, Kawlgam mawhna bek hi kei, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Johan a lian 1 a neu 29 ci ve. Leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Lai Siangtho in ci kei, puakhia. Puakhia ci sin maw? Puakhia. Kha bi lai. Puakhia. Puakhia ai de. Puakhia. Hih Lai Siangtho puakhia. Ka puakhia ciang omna lui om lai puakhia kici dia. Kici lo. Omna lui om nawn lo nia. Hi lo mah. Koi phei ta. Omna lui om lai le puakhia kici dia. Kici lo dia hi ve. Leitung mawhna Pasian Tuuno Jesu in puakhia hi. Tun, puakhate na ki-umsak mahmah, kikhamisak mahmah ina, a lei, a Kawlgam mawhna kei ta wan i cih dan khat a, puakhia sawm lunglung. Nat lawh zeze. Upkhialh nai ve. Bang bang gu hoih lote i tung hong tun lo tawh wan tu bang hoih lai. Amen. Jesu a van zang ding pen hong ding. Van gik suan liang ni. Puakhate na. Kamsang thusuak pawlkhat te. Thugen ni. Tua kamsang thusuak, thusuak nei khawngte thugen khawng a um lote bang gen hiam. Thugen theite hong pai in tuang ci. Hel lua ka ve. Thugen thei kuai tuan na gen thei lo maw. Mi na gen sa thei, thei suau ve. Mi na gen sia te thugen suk ve. Ci diau kai ve ke suau lo tai te. Thugen theite hong pai in tuang ci. Pa thugen thei le. Nang gen thei lo maw. Halleluiah. Amen. Khat vei. Kamsang teng tentan pia ina. Amau kamsang thusuak nei teng kilem lo sawmsawm nei ciang a. Buai buai lo mah kitawm sawm ciang. Kawlpi a va pai ina ta ina. Vok khat va go ina. Kamsang teng kilem nading a tentan pia kawm a. Tahan AG biakinn a kai khawm ina. Tua leh ka man lian ciang a, pi khat hong ding. Sia aw, kei pen Budiman pan hi ci. Nang nong pai zenzen ka lungdam luai, ka lungkhamna ka nong gen hi. Bang ai a, kei. Tuma kha thum lai a, kamsang thusuak nei teng pai in, na inn sungah hamsiatna om ung ci ina. Tua hamsiatna tawh na kipelh nading ina, keltal no khat go ding, tua khit ciang Mandalay nupa kop khat go ding, tua te dangka pen 770 le pek 7 pi ding, buh hum bang hiah ciang ding, tua teng, tua hi leh kisiansuah ding, tua hamsiatna pan suak ding. Hong cing ko maw, zon ak banga thai tawm nek tawm zon tawm ne tawm kaih ciang ua, tua dangka le tua sum teng ka ngah na baih lo in, tun kha thum bang sawt keng ka kaih kopkop tu long cin zo lo in, a tua hamsiatna nang tun man ding lau luai maw sia, ka lungkham luai, tuni a nang hih bang tentan nang piak ka zak tek tha ngah luai in, tua bang, tua thu hong dong nuam ve maw ci. Aw ling sang gen hi. Ei nia i nuihsan maw kha, amah na patau maw. Aw ling sang gen, ka lungsim hong so zia heh lua. Kua tua gen, hih kamsang teng lak numei thu, nupi hon, ya, thusuak neite lak a tua a pa yang gen cin, cing duai kan tua sat kha ning. Thusuak nei cin, mi lungkham nading teng suan suan. Ute naute Jesu van kik suan diang pai lo hi. Amen. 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 Na nei lo pipi kong kal diang pai lo. Na piak lo lo ding kong ana nong piak lo ding, na ngah ding teng a man puak khin zaw ai ve. I mawhna teng, i zuih zawh lohna teng, i leiba teng, i mawhna teng, i thuak ding dan teng a man thuak khin zaw ai ve. Van zangsak ding, van gik pua gim teng pan tawldam nang pe ding, van zang nang pe ding ciang pai Jesu ai ve. Tun tua hi lo maw kina. Ban, mi teng in a ban hoih in a, an khing khat, lim khat a ngah napna zong hi mai thei, ai kei le dangka pawl a lametna zong hi mai thei. Ban phu pen thusuahsak sak pen ciapciak in mi teng buaisak, innkuan kilemkim lai kong buaisak. Khatvei mi a lawmte khat Malaysia na si, na si in a, tua pen bumi na ci pong maw, pawlkhat na om in a, a nite a gamte uh na ci sawnsawn lai in a, a kilem ding teng na kitawngsak. Tua tung mah Pasian kiang pan a lu ve. Topa kiang pan a kilemna piang ding hi. A kilemte uh daisak ding hi. A kilem lote daisak ding zaw ahi ve. Amen. Tua manin ute naute tuni Jesu a pen vanzang. Ka nungam zui Jesu a pen. Jesu a pen. Vanzanna hi. Vanzanna hi. Tawldamna hi. Tawldamna hi. Suahtakna hi. Suahtakna hi. Jesu in. Jesu in. Ka mawhna teng. Ka mawhna teng. Ka zuih zawh lohna teng. Ka zuih zawh. Ka thuman zawh lohna teng. Ka cihtak zawh lohna teng. Puak khin ta hi. Amen. Thu ka dong dong ni. Jesu na um na. Si le cin koi tung ding. Amen. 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 Zing ciang mawhna bawl kha le cin a ne bang ci ding. Amen. Amen. Pakhat in, zing ciang mawhna khat peuh bang up ma lo pin bawl kha pan le, hell gam a tung ding kik dia kituan. Tuni a gupna ngah, zing ciang hell gam tung kik cih a piang thei dia. Le ci ba. Nang gamtatna tung kinga lo. Adam mawhna hanga nang mi mawh na sawm mahmah hi. Nang sep le sep lo tung kinga lo. Jesu sepsa na muan lai teng nang a ding dik kisa mah hi ve. Amen. Amen. Zing ciang mawhna bawl in cia thang pia lo kai ve. Amen. Mawhna lai se nong hawm pei lo kai ve. Ai hang, ai hang. Na i khak zenzen leu Jesu sepsa tung a tawntung a kia ding kicing nong sepsa kici. Tua tung i kingak ding tua pen Topa deihna hi ve. Halleluiah. Amen. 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 Kan yang a, tun tua tua pen sileng let siang pai le leng lian ning. Khat pa bangin um lua kisa bang cia. Let siang pai kici na midang teng a leng kia sun kei ka len kei le let sia mani ken te. Kham muang luai se. Kei ka pa kei le let sia ta ki ken te. Bang bang ita le ka bang a khamuan na hoi. Ai lu ngin. Tua le mi ka a zu nek laitakin ret siang pai leh a leng hi a. Cih pong kawk ve. Koi teng pan zong ngaihsut tuamtuam, a ngaihsutna hoih nawn lo. Hong suaksak pong ve. Niang lai in pen thei lo a ci deng a du ngei kai ve. Tun thei in. Jesu taktak leh zu a nek hang leng veve ding hi. A ne kei le hoih zaw hi. Pasian minthang zaw ding hi. Amen. Ama na ta nong siang hi. A sia ta zong lungdam zaw ding hi. Amen. Ne kei le hoih zaw hi. Amen. A rem sia le ning pen tua hi ding lo ding hi. Jesu a dik kisang lai ngana pen a tawntung a dik kicing dik kisang lai ngana hi. Amen. Hih pen limtak i telsiam ding le i nuntak. Tua hi men pawlkhatte kong mawkpui panpan mawk ko kul in nang hong it zah man Jesu in amah a it ahi ve. Lampi a hoih dengdeng ka zong Jesu in it veve ahi ve. Nang hong it zah lian mah it ahi ve. Neng muh theih tuan om lo. Ei pen i muh tungah thuk hen. Jesu pen a tawntung a ding thuk a khensa. Amah na thuaksa ahi ve. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Thupha na ngah uh hia tuni? Amen. Amen. Jesu a ngah midik kua? Jesu a ngah misiangtho kua? Jesu a ngah siampiza a ngah kua? Jesu a ngah a luah thei pawl a cih kua? Jesu a ngah siampi nam, kumpi nam a cihte kua? Tua mi tuni khamuang takin nungta ding, lungdam takin nungta ding. Amen. Amen. Adam a ngah mimawh hi ngei khin a. Tunin ei a masa Adam tawh kisai nawn lo. Adam nihna Jesu hangin Pasian mai-ah midikte hi hang. Mi siangthote hi hang. Topa mite, Topa ate hi hang. Amen. Midikte hi hang cia lungdam ding Topa thupha pia ta hen. Amen. Khut beng ding tawh ni. Khut bengna Topa pia ni. Halleluiah. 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 Amen. Tunin midik na hi tam kiphawk in. Satan in hong en neu ta leh nang pen kua en neu thei ding nawn lo hi teh. Amen. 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 Mi nong en neu ding kisai lo. Jesu a ngah midik hi teh. Nang le nang zong a ki-en neu lo ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Nang le nang zong na ki-en neu leh Jesu sepsa a mawkna suaksak kik hi teh. Ki-en neu ken, Jesu a bukim na dik na ngah na sem ken ta hi. Gualzo ka hi, ka ci bo, Jesu hangin mi gualzo mi ka hi. Midik ka hi. Mi hampha ka hi. A hau thei ding hi. A cidam ding hi. Khansawt ding hi. A lungdam ding hi. A lungnuam ding hi. A tawldam ding hi. Thupha ngah ding hi. Jesu hangin Pasian maipha ngah hi. Ka thunget khempeuh Pasian in hong thupisa ni. Amen. A khut teuh lamto la, lungdam ko la, thu ngen la. Na deih peuh thu ngen ho. Halleluiah. Halleluiah. Cidam na deih peuh cidamna ngen. Gualzawhna tuamtuam deih peuh gualzawhna ngen. Topa nong pia ni ta hi. O rapa shiti ka lava sanda lava la. Topa na tungah lungdam hong ko hi. Topa tuni na min siangtho hong phat hi Topa. Pahtawina, minthanna, uksuanna, thupina nang kong pia uh hi Topa. O tunin Jesu hangin dikna ngah ka hi man lungdam hi. Mawhna thungetna tawh kipelh zo ka hi man ka lungdam hi Topa. Gualzawhna kote a i kin hi man ka lungdam hi Topa. O tunin thupha nang kimuan in kisehsak in. Lawhcinna nang kimuan in kisehsak in. Topa tunin kote a ding kumpi lungmu, siampi lungmute kisehsak in. Mi hampate, mi cidam dingte, mi khansau dingte, mi nuamsa dingte, mi gualzo dingte, mi lawhcing dingte ka hi man leh ka nuam hi Topa. Jesu hangin Topa, mi a pa taktakte ka hih man ka lung uh dam hi Topa. Minthanna, pahtawina, uksuahna, thupihnate Topa, nangmah tungah hong pang Topa hi. Halleluiah. Ka lung uh dam hi Topa. Nuam Topa. Halleluiah. Jesu lo khin ta, ama tung ka pha. Si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Sanggam aw, Jesu sisan hangin Pasian muhna mi siangtho na hi lam nang le nang na muhna kilaih in. Na kinanlohnate en en nawn ken. A beisa na sepkhialte tawh lungkia kia nawn ken. Jesu in lo khin ta hi. Na mailam a ding zong na tawntung a ding a kicingin lo khin lai hi. Na nungsa beisa bek hi kei. Na mailam tawntung a ding Jesu in ama khan ciat hong pia ta hi. Jesu Khazih sisan muang in. Upna tawh hih la khat vei pulak lai ding. Jesu lo khin ta, ama tung ka pha. Si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Vuk bangah a ngo na hih lam kimu in. Lungkia kia nawn ken. Pasian in siangtho teng cih leh siangtho hi pah teh. Amen. Topan dik teng cih leh midik hi pah hi teh. Amen. Topan dam teng cih leh a dam hi pah hi teh. Amen. Topan hau teng cih leh a hau hi pah hi teh. Amen. Topan sem thei teng cih leh hi pah lel hi. Amen. Topa cih bangbang hi pah lel hi. Amen. Upna tawh kinga in. Halleluiah. Praise the Lord. Mawhneite Jesu ngai hi, kei nangawn a mawhpi mah, vantungah hong lutpih hi. Mawhna teng siang ta in a, sa sa un, sa kik un, mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktak ko un, mawhneite Jesu ngai hi. La khat sa lai ni, tua khit teh kei hun mansak mawk ing. Vantungah i Pa in hong itna. Vantungah i Pa in hong itna. Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in, amah mangngilh in, ka taisan hangin hong it lai veve hi. Ka mangthang hangin Jesu in kei hong it ka phawk kik a, kei hong ka phawk. Ama ang sung ka delh kik vingveng, delh kik vingveng ta. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh. A phatna teng tawh a mai ka muh teh. La khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw diam, hi lo a dang. Hi lo a. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Pian dang lua sa. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it. Jesu hong it a, kei zong ka it hi. Jesu hong it a, kei zong. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tungah si a. Tua hi ciang hong it takpi ta, it takpi hi ta. Jesu hong it man ka nuam pah hi. Sanggam aw, Jesu it penpen nang hi teh. Lungkiakia nawn ken. Jesu ngaih penpen nang hi teh. Khat veivei teh, Jesu it nuam napi cin, it zo kisa kei teh. Tua nangawn tuni hong gen nuam ing, na ngai in. Nang amah it sawm ken la, amah itna tung kinga lel in. Nang na it sawm le it zo lo kisa mah ding hi teh. Ama itna sang lel in a lungkim lel in. Nang itna na kitehteh le lungkim zo ngei lo ding hi teh. Amah nong nak it mahmah cin, tua tung kinga lel lecin, amah na it zawh neng thathak hong piang zaw ding hi. Nang it zawh ding hanciam ken la, amah itna tung kinga in. Aman nang hong it hi. Khatvei ka nung zui, kei pen Jesu it penpen khat hi. Jesu ngaih pen hi. Jesu pahtak hi. Kei ama hi. Ama tu, gankhahna huang sunga a tuuno khat hi. Aman kei nuntakna a buppi in tavuan hong la ding hi. Ka lungdam hi Jesu. Amen. Amen. Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tu kik ni.